partie. Jupiter est le Père, le roi des dieux et des hommes. Il règne dans l'Olympe et, d'un signe de tête, ébranle l'univers. Il était le fils de Rhea et de Saturne qui dévorait ses enfants à mesure qu'ils venaient au monde. Saturne est également appelé Chronos. Déjà Vesta, sa fille aînée, Cérès, Pluton, Neptune, avait été dévorée lorsque Rhea, voulant sauver son enfant, se réfugia en Crète dans l'antre de Dictée, où elle donna le jour en même temps à Jupiter et Junon. Celle-ci fut dévorée par Saturne. Quant au jeune Jupiter, Rhea le fit nourrir par Adrastée et Ida, deux nymphes de Crète qu'on appelait les Mélisses, et recommanda son enfance aux Curetes, anciens habitants du pays. Cependant, pour tromper son mari, Rhea lui fit avaler une pierre emmaillotée. Les Mélisses nourrirent Jupiter avec le lait de la chèvre Amalthée et du miel du mont Ida de Crète. Devenu adolescent, il s'associa à la déesse Métis, c'est-à-dire Prudence. Ce fut par le conseil de Métis qu'il fit prendre à Saturne un breuvage dont l'effet fut de lui faire vomir, premièrement, la pierre qu'il avait avalée, et ensuite tous les enfants engloutis en son sein. Avec l'aide de ses frères Neptune et Pluton, il se proposa d'abord de détrôner son père et de bannir les titans, cette branche rivale qui faisait obstacle à sa royauté. Il leur déclara donc la guerre ainsi qu'à Saturne. La Terre lui prédit une victoire complète s'il pouvait livrer ceux des titans que son père tenait enfermés dans le Tartare et les engager à combattre pour lui. Il l'entreprit et vint à bout après avoir tué Campée, la geôlière, qui avait la garde des titans dans les enfers. C'est alors que les cyclopes donnèrent à Jupiter le tonnerre, l'éclair et la foudre, à Pluton un casque et à Neptune un trident. Avec ces armes, les trois frères vainquirent Saturne, le chassèrent du trône et de la société des dieux, après lui avoir fait subir de cruelles tortures. Les titans qui avaient aidé Saturne à combattre furent précipités dans les profondeurs du Tartare sous la garde des géants. Après cette victoire, les trois frères, se voyant maîtres du monde, se le partagèrent entre eux. Jupiter eut le ciel, Neptune la mer et Pluton les enfers. Mais à la guerre des titans succéda la révolte des géants, enfants du ciel et de la terre, d'une taille monstrueuse et d'une force proportionnée,
Ossa sur Pélion et l'Olympe sur Ossa, d'où ils essayèrent d'escalader le ciel. Ils lançaient contre les dieux des rochers, dont les uns, tombant dans la mer, devinrent des îles, et les autres, retombant à terre, formaient les montagnes. Jupiter était dans une grande inquiétude, parce qu'un ancien oracle annonçait que les géants seraient invincibles, à moins que les dieux n'appelassent un mortel à leur secours. Ayant défendu à l'aurore, à la lune et au soleil de découvrir ses desseins, il devança la terre qui cherchait à secourir ses enfants, et, par l'avis de Pallas ou de Minerve, il fit venir Hercule, qui, de concert avec les autres dieux, l'aida à exterminer les géants, Encélade, Polypétès, Alcyone, Porphyrion, les deux Aloïdes, Éphialtes, Otus, Eritus, Clitus, Titius, Pallas, Hippolytus, Acarius, Paon, et le redoutable Typhon, qui donna seul plus de peine aux dieux que tous les autres. Après les avoir défaits, Jupiter les précipita au fond du Tartare, où il les enterra vivants, les uns dans un pays, les autres dans un autre. Encélade fut enseveli sous le mont Etna. C'est lui dont l'haleine embrasée exalte les feux que lance le volcan. Lorsqu'il essaye de se retourner, il fait trembler la Sicile et une épaisse fumée obscurcit l'atmosphère. Polypétès fut enterré sous l'île de Langou, Otus sous l'île de Candie et Typhon sous l'île d'Ischia. Jupiter fut marié 7 fois. Il épousa successivement Métis, Eurynone, Cérès, Mnémosyne, Latone et Junon, sa sœur, qui fut la dernière de ses femmes. Il s'est pris aussi d'amour pour un grand nombre de simples mortels. Des unes et des autres naquirent beaucoup d'enfants, qui tous furent mis au rang de dieux et demi-dieux. Son autorité suprême, reconnue par tous les habitants du ciel et de la terre, fut cependant plus d'une fois contrariée par Junon, son épouse. Cette déesse osa même une fois ourdir contre lui une conspiration des dieux. Grâce au concours de Thétis et à l'intervention du terrible géant Piaré, cette conspiration fut promptement étouffée et l'Olympe rentra dans une éternelle obéissance. Parmi les divinités, Jupiter tenait toujours le premier rang, et son culte était le plus solennel et le plus universellement répandu. Ces 3 plus fameux oracles étaient ceux de Dodone, de Libye et de Trophonius. Les victimes les plus ordinaires qu'on lui immolait étaient la chèvre, les brebis, le taureau blanc, dont on avait eu soin de
les a son oiseau favori. Le plus souvent, il est représenté sous la figure d'un homme majestueux, avec de la barbe, une abondante chevelure, assis sur un trône. Et voici la brève histoire de Jupiter. On peut parler un peu de son épouse et sœur, Junon. Junon est également connue en grec sous le nom de Héra. C'est également donc la fille de Saturne et de Rhea, et la sœur de Jupiter, Neptune, Pluton, Cérès et Vesta. Certains disent que ce sont les heures qui ont pris soin de son éducation. Elle épousa donc Jupiter, son frère jumeau, et leurs noces furent célébrées en Crète, sur le territoire des Gnossiens, près du fleuve de Térène. Pour rendre ces noces plus solennelles, Jupiter ordonna à Mercure d'y inviter des dieux, tous les hommes et tous les animaux. Et tous s'y rendèrent, sauf la nymphe Chéloné, assez téméraire pour se moquer de ce mariage, et qui fut changée en tortue. Le mariage entre Jupiter et Junon était un peu chaotique. Des querelles éclataient continuellement entre eux. Junon fut plus d'une fois battue et maltraitée par son époux à cause de son humeur acariâtre. Une fois, Jupiter alla jusqu'à la suspendre entre le ciel et la terre avec une chaîne d'or et lui mettre une enclume à chaque pied. Vulcain, son fils, ayant voulu la dégager de là, fut buté d'un coup de pied du ciel sur la terre. Les infidélités de Jupiter en faveur de belles mortelles excitèrent et justifièrent souvent la jalousie et la haine de Junon. De son côté, cette déesse irascible eut des intrigues amoureuses, notamment avec le géant Eurymédon. Elle conspira avec Neptune et Minerve pour détrôner Jupiter et le chargea de liens. Mais Thétis, la Néride, amena au secours de Jupiter la formidable Briarée, dont la seule présence arrêta le dessein des conspirateurs. Junon persécuta toutes les concubines de Jupiter et tous les enfants issus de ses illégitimes amours. Hercule, Io, Europe, Sémélé, Plate. On dit qu'elle éprouvait pour les femmes inconstantes et coupables une profonde aversion. Elle eut plusieurs enfants, Hébé, Vulcain, Mars, Typhon, Illydie, Argée. Dans la guerre de Troie, elle prit fait et cause avec Minerve pour les Grecs contre les Troyens, qu'elle ne cessa de poursuivre de sa haine, même après la destruction de leur ville.
disait-on, un soin particulier des parures et des ornements des femmes. Et c'est pour cela que, dans ses statues, ses cheveux paraissaient élégamment ajustés. Elle prédisait au mariage, aux noces et aux accouchements. Alors, et selon le cas, on l'invoquait sous le nom de Juga Pronuba Lucine. Elle présidait aussi la monnaie, d'où son surnom de Moneta. Le culte de Junon était presque aussi solennel et aussi répandu que celui de Jupiter. Elle inspirait une vénération mêlée à de la crainte. Et c'est à Argos, Samos et Carthage qu'elle était principalement honorée. Elle est souvent représentée en matrone majestueuse, quelquefois un sceptre à la main et une couronne radiale sur la tête. Elle a auprès d'elle un paon, son oiseau favori. Les querelles de Junon et Jupiter étaient, à ce qui paraît, qu'une allégorie. Elles représentaient les troubles et les perturbations du ciel et de la terre. Ainsi, Junon serait l'image de l'atmosphère qui est souvent agitée, obscure et menaçante. Quant à Jupiter, il personnifiait l'éther pur, la sérénité du firmament, par-delà les nuages et les astres. Une expression latine paraît justifier cette expression. Quand nous, on dit passer la nuit sous la belle étoile, ou à la belle étoile, les latins, eux, disaient passer la nuit